إلى حضرة سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وقرابته وذريته أجمعين، والتابعين وتابع التابعين والأولياء والشهداء والصالحين، خصوصا للإمام قطب المقام سلطان الأولياء سيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني، وإلى روح قطب الأحوال سيد الإمام أبي يزيد البسطامي، إلى روح قطب العلوم سيد الإمام أبي محمد بن محمد بن محمد الغزالي، إلى روح سيد الشيخ عثمان المدني، إلى روح سيد الشيخ عبد الله البنجري، وخصوصا إلى روح سيد الإمام شيخ زين الدين الماني بن سيد الإمام أهل سندنا المتصل إليهم، أن الله الكريم يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعلي درجاتهم بالجنة، يعيد علينا وعلى أهل بيتنا وأولادنا وذرياتنا من بركاتهم ومن بركات علومهم وأسرارهم وأنوارهم ومعارفهم وكراماتهم بسر النبي وآل النبي، لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وطبيب قلوبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. آمين. السلام عليك يا سيدي يا رسول الله. السلام عليك يا سيدي يا حبيب الله. السلام عليك يا سيدي يا خير خلق الله. السلام عليك يا إمام الأنبياء والمرسلين. السلام عليك يا خاتم النبيين. السلام عليك يا رحمة للعالمين. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. Puji dan syukur kita panjatkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan limpahan rahmat, taufik, hidayah, inayah, serta riayahnya, kita dapat bertemu dan berkumpul di dalam ruangan langgar yang mulia ini dengan satu tujuan dan niat yang sama, yaitu melaksanakan sembahyang fardu subuh berjamaah. Kemudian menambah ilmu pengetahuan agama lewat pengajian kuliah ba'da subuh. Yang selanjutnya, semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan taufik dan hidayahnya kembali kepada kita, agar kita dapat mengamalkan apa yang kita kaji pada subuh ini. Amin. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah, pada hari ini ulun berjumpa kembali lawan sampian sabarataan, yang mana setahun yang lewat ulun duduk di sini jua. Artinya, setahun yang lewat umur kita berkurang kembali, tinggal kita menggunakan sisa-sisa umur kita yang pada hari ini kita sangat bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, masih dipanjangkannya umur, disehatkannya badan, sehingga kita bisa bertemu dan berkumpul kembali dalam langgar ini. Dan alhamdulillah, Allah Subhanahu wa Ta'ala pada hari ini menyampaikan kita menjalani Ramadan hari ketujuh daripada bulan Ramadan yang diberkahi dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dalam pertemuan ini, mari kita sama-sama mengkaji dan menelaah sebuah ayat Allah yang yakin pian hafal karena selalu dibacakan dan dikumandangkan ayat ini. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Yang artinya, wahai orang-orang yang beriman, diwajibkan atas kalian berpuasa sebagaimana diwajibkan atas orang-orang sebelum kalian, agar kalian menjadi orang yang takwa. Jadi hampir hafalan aja ayat ini. Namun mari kita telaah sebagian maksud daripada ayat tersebut. Dalam ayat itu Allah memerintahkan puasa. Kemudian hasilnya adalah takwa. Dalam ilmu kehidupan ini namanya ada sebab akibat. Puasa itu adalah sebab, akibatnya itu adalah takwa. Maka biasalah hidup, Allah jadikan dalam sebuah kehidupan ini yang disebut dengan sunnatullah. Sudah aturan hidup oleh Allah diatur, ada sebab, ada akibat. Tidak akan pernah terjadi sebuah akibat kalau sebabnya itu kadada. Kenapa ikam jar sakit parut? Iya, kadada sebabnya jar. Kada mungkin. Itu mustahil. Orang mati pasti ada sebabnya. Apapun ada sebabnya. Makanya ada sebuah kaidah, likulli syai'in sababun. Setiap sesuatu itu ada sebabnya. Lalu dari sebab itu lahirlah akibat. Nang maulah sebab ini Allah Ta'ala, nang maulah akibat ini Allah Ta'ala jua. Terus, ya kita ini menjalani apa yang diatur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, namun jangan coba-coba, aku jar kada handak besabab dulu jar, jangan. Dengan sebab makan mandai sakit parut umpama. Lalu begitu sakit parut, inya ampih jijir saurangan, Kada mau. Sebab minum ubat ada sembuh. Jadi ada dulu sebabnya. Nah, beginilah sunnatullah, sudah aturan Allah diatur dalam kehidupan agar kita ini hidup itu ada basabab, ada akibat. Kalau bahasa kita, siapa yang menuai, dia yang mengatam. Siapa nang berbuat, dia nang menghasilkan perbuatan tersebut. Nah, kemudian yang kedua, pemahamannya adalah puasa. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam. Wahai orang yang beriman, diwajibkan atas kalian berpuasa. Puasa itu apa? Puasa itu adalah ibadah. Puasa itu adalah perbuatan. Lalu puasa ini ibadah. Hasilnya puasa adalah tattaqun. Apa tattaqun itu? Takwa itu, takwa itu adalah ubudiyah. Itu dalam bahasa tasawuf, bahasa kitab. Lalu dalam bahasa lain, takwa itu sifat. Maka puasa itu perbuatan, tetapi menghasilkan sifat. Hasilnya itu sifat. Puasa ini ibadah, tetapi menghasilkan ubudiyah. Menghasilkan ubudiyah. Nah, pian mungkin pasti bingung, napa garang ubudiyah itu, jar. Nah, kan pasti bingung. Nah, sekalipun ulun kada membahas ubudiyah secara mendetil, kenapa? Karena ubudiyah ini rumit dijelaskan atau panjang penjelasannya. Ada sebuah riwayat, sebuah riwayat yang terkait Imam Ja'far As-Shadiq. Imam Ja'far As-Shadiq ini adalah zuriatnya Rasulullah. Anak oleh Muhammad Baqir. Muhammad Baqir anak oleh Ali Zainal Abidin. Ali Zainal Abidin anak Sayyidina Al-Husain atau Sayyidatuna Fatimatuz Zahra. Sayyidatuna Fatimatuz Zahra anak Rasulullah. Kan berarti Ja'far Shadiq tu apanya oleh Rasulullah tu? Jadi Rasulullah baanak Fatimah, Fatimah ini baanak Husin, Husin baanak Ali Zainal Abidin, Ali Zainal Abidin ni baanak Muhammad Baqir, Muhammad Baqir ini baanak Ja'far Shadiq. Kada tahu tu bahasa kita leh. Namun lawan Ali Zainal Abidin itu cucu. Lawan Sayyidina Al-Husin buyut. Ya kalau leh, lawan Fatimah tu napa ni bebuyut tu lah, Bu? Intah kah? Intah lah. Intah. Lamun lawan Rasulullah ngarannya muning. Ya sudahlah, nang jelas Imam Ja'far Shadiq ini adalah cucunya Sayyidina Al-Husin, buyut, cucunya Ali Zainal Abidin, buyutnya Sayyidina Al-Husin radhiyallahu anhu. Bagana di Madinah. Imam Ja'far As-Shadiq nih bagana di Madinah. Maka zaman itu masih hidup Imam Malik radhiyallahu anhu. Zaman itu masih hidup Imam Nu'man bin Sabit Abu Hanifah yang dikenal dengan pendiri mazhab Hanafi. Artinya dua imam mazhab, kurang lebih di abad pertengahan 2 Hijriah. Belum Imam Syafi'i lahir. Kejadian ini belum Imam Syafi'i lahir. Imam Malik beguru lawan Imam Ja'far Shadiq. Imam Hanafi, Imam Malik di Madinah aja. Imam Malik di Madinah. Imam Nu'man bin Sabit atau Imam Hanafi, pendiri mazhab Hanafi, ada di Khurasan, daerah Iran, sekarang ini masuk Iran. Dulu bagian Irak. Dulu bagian Irak. Sekarang bagian Iran, masuknya kepada satu wilayah desa namanya Kufah. Nah, kalau Imam Hanafi beguru lawan Imam Ja'far Shadiq kurang lebih 2 tahun. Jauh tuh antara Irak lawan Madinah ini jauh. 2 tahun sidin ngaji lawan Imam Ja'far Shadiq. Padahal sidin alim banar. Tapi nang dikaji sidin bukan ilmu fikih, bukan ilmu macam-macam dalam segala keilmuan, yang dikaji sidin itu adalah tasawuf lawan Imam Ja'far Shadiq. Atau bahasa kita yang terkait dengan urusan hati. Urusan hati. 2 tahun. Imam Malik mengaji ke situ jua. Padahal Imam Malik tu alim banar. Bahasa zaman itu disebut alimul Madinah. Orang nang paling alim di kota Madinah. Baguru jua lawan Imam Ja'far Shadiq. Tapi bukan masalah fikih. Bukan masalah yang lain-lain, tetapi urusan diri. Urusan diri. Lalu dalam sebuah kitab dijelaskan Imam Hanafi itu mengomentari. Sidin ngaji 2 tahun lawan Imam Malik nih. Beliau berkata, "Laula sanatain lahalaktu." Aku, jar sidin, jaka kada mangaji 2 tahun lawan Imam Malik, lawan Imam Ja'far As-Shadiq, aku ini celaka, jar sidin. Aku ini celaka, kada selamat sini kok. Maka sidin alim banget. Ih, oh, ternyata benar. Kenapa? Karena nang dikaji oleh Imam Hanafi lawan Imam Malik itu adalah urusan jiwa, urusan hati, urusan roh, urusan ubudiyah. Kenapa? Karena dalam teorinya, orang sebesar apapun ibadah, kadada hasilnya kalau ubudiyahnya kada benar. Kenapa? Ubudiyah itu urusan hati. Sehebat apapun orang beribadah, kalau hatinya kada benar, nol pian. Kaya apa jar gambarannya? Nah, ulun gambarakan ja. Ini kita alhamdulillah nih, langgar kita nih pina banyaman ulun nah. Inggih, alhamdulillah, nikmat banget ulun ini. Ada sarana bakipas lagi ya kalo. Lawan soundnya nyaman jua nah ulun, wah, nyaman banget ini. Lihati pian lampu tu nah. Lampu kita nih tarang kalo, karena hasil cahaya dari bola lampu. Berarti hasil nih, cahaya bola lampu nih hasil. Kenapa ya? Karena kul yang menghubungkan dengan lampu, dari kul itulah ada energi untuk menghasilkan nyala lampu, lalu benyala. Nah, sekarang dalam pian melihat lampu ini, ada bola lampu, ada kulnya, wadahnya tuh. Ya kalo? Nah, itulah pian gambaran. Gambarannya nih. Lampunya ini ibadah nih. Ibadah ngarannya. Ada kolnya itu nah, itu hati nih itu. Atawa ubudiyah. Mana nang lebih penting? Bola lampunya kah? Kolnya kah? Dua-duanya penting. Iya kalo? Nah, ini kolnya beruku nang bagus ya kalo jar, kabelnya bagus, kuat, pisit. Lampunya kadada. Mau benyala lah? Mau tarang lah? Adalah hasil? Nah, sekarang bolanya bagus. 100 watt. Miriknya nang larang. Kada usah ulun sambat, dikira orang kena promosi. Nah, tapi kolnya rusak. Kada usah kabelnya nang kawat di dalam nang untuk penyambungnya dah. Menguntakakan tuh taka dalam. Kada kena. Putar, benyala lah? Kada. Hasil lah tarang? Kada. Mbah napa? Supaya hasil kedua-duanya, orang biar hati sebaik apapun, wah, penting hatinya jar. Besembahyangan kada, puasa kada, apa kada, maulah hasil. Bemodal hati baik haja jar. Modalnya hati bujur haja jar. Tapi kadada lampunya, maulah hasil? Kada mau hasil. Nah, tapi dari dua-duanya penting. Tapi yang lebih penting itu adalah kolnya, bukan lampunya. Kolnya dulu ini kita bujurakan. Munnya kawa nang kuat. Nang kuat. Kawatnya bujur, min plusnya bujur merikit nih. Kawat penyambung koneksinya nih. Penyambung ke lampu nih, tunggulnya, tunggulnya bagus. Biar pian 5 watt ha, pasang nang 5 watt nih, benyala lah? Menyala kalo? Tarang. Apalagi 100 watt, nah, ada nih tarang-tarang. Nah, itu pian hubungan ibadah tuh lawan ubudiyah, lawan hati kaya itu. Bila kita nih, mohon maaf, jangankan umrah setahun tiga kali, nang setiap bulan gak umrah kada usah bangga diri gin. Itu bola lampu ngarannya, ngarannya gin ibadah umrah. Jangan itu pian, ibadah haji kah. Setiap tahun kan naik haji, itu ngarannya lampu. Nyarak nih tuh lampunya. Nah, tergantung kolnya ini baik kada. Bila kolnya ini rusak, nah iya am kada benyala lalu pian. Bah, rugi menukar jar aku jar, benyala kada. Lampunya kan nang rusak kada jar, kolnya nang rusak. Nah, nang kaya itu. Nang apa di antara rusak kolnya itu banyak ai. Secara umum itu adalah hati. Secara bahasa agama itu jua disebut ubudiyah, sifat kehambaan. Umpama penyakit nang berat dalam diri kita ini adalah bahasa dalam kitab ananiyah, keaku-akuan. Aku nang alim, aku nang rajin, aku nang baik, lalu lahirlah sifat sumbung. Iyalah, coba kita melihat iblis. Iblis tu pian, Bu ai, jangan dikira bungul, kada. Dah, iblis tu jangan dikira kada ahli ibadah asalnya. Iya, iblis tu alim. Guru, dulu guru. Pian tahu lah Bu ngaran iblis, Bu? Hati-hati, Bu ai. Kalau pina tangarani, inya banyak wahini kita ni, hara timbul tangarani ngaran iblis, ngaran setan, anak. Tahu lah, Bu, ngaran iblis nang asli. Iblis itu, Bu, galar ja. Karena perbuatan timbul galar. Ngaran asli tinggalam. Tahu lah, Bu, ngaran iblis, Bu? Nah, kada tahu. Iya am tuh, Bu. Ngaran iblis nang asli itu, nang datunya nih. Nang datunya setan nih. Itu ngarannya Azazil. Nah, kalau ai kena nya wayahini anu, Bib ai, ngaran bingung tuan guru mencariakan orang wayahini ngaran. Handak nang, wah, kada paham, kada paham ulun nang Kesha, Alisa, Citata, uma julun kakalihan mencari ngaran ini. Buhan mangkisa-kisaan itu. Hai lagi anum. Begitu sudah tuha, umur 60, 70, harus supan pian. Dikira orang, mana jar si Kesha jar. Dikira orang anum sekalinya. An. Orang dipikir-pikir jua ngaran tu. Bujur ai, keren wayahini. Nah, coba orang munnya Rahmah tu, Rahmah jar. Ada apa inya masih nor sampai tuha, masih baik-baik aja. Ini ngaran Raudhah masih keren-keren aja sampai tuha. Oi, Raudhah tuha kada apa-apa jua. Nini napa Citra? Begitu keluar, "Ibu Citra dipersilahkan." Uma dikira orangnya tadi nang kaya apakah nang ngaran Citra ini. Rasa kali nang keluar bungkuk. Supan aja pang jadi ini. Nah, makanya jangan terlalu keren wae bisi ngaran. Keren lagi anum. Nah, ini kan wahini nih ngai ulun bah udah julun rumit nih, ini paksa jua membuka Google jua ini. Kada ada di kitab, Bib ai. Kan kaya apa? Kada hakunnya, weh, ada hakun dibari ini nang kaya ini, ada hakun lagi. Iya, nang buhan wahini itu nang bagus-bagus ya, siapa ngaran jar? Ababil jar, Nabila. Han ya kalau Salsabila jar, ya kalau. Arab usia tangarannya Ajazil. Asli biar ngaran iblis lalu. Iblis asli. Nah, kenapa si Azazil ini pian setiap langit satu, langit dua, sampai langit ketujuh itu ada gelar khusus. Ada gelar At-Taqi, Al-Abid, Az-Zahid, orang nang takwa, orang ahli ibadah, orang nang zuhud lawan dunia. Asal sebelum Adam ada. Sebelum Nabi Adam ada. Nah, setelah Nabi Adam ada, disuruh Allah Ta'ala hormat, sujud. Nah, di sinilah iblis ketahuan hatinya. Hatinya ketahuan. Usjudu li Adama fasajadu illa iblis aba wastakbara wa kana minal kafirin. Sujudlah kalian kepada Adam, perintah Allah. Tapi bukan sujud meletakkan dahi, kada. Sujud bebungkuk aja kaya orang roko tuh. Sebagai penghormatan. Bukti bahwa Adam itu lebih alim daripada kalian. Lalu kalian hormati, hormati aja. Karena Adam lebih alim daripada kalian. Kalau masalah umur, Adam anum. Benar, Adam anum, tuha kalian. Tapi dalam hal keilmuan, Adam lebih alim daripada kalian. Ayo sujud. Fasajadu illa iblis. Sujud malaikat nih, termasuk Jibril, Mikail, Israfil, Izrail, berataan sujud. Illa iblis, kecuali iblis. Aba wastakbara wa kana minal kafirin. Iblis kada mau sujud karena merasa lebih mulia. Di mana iblis merasa lebih mulia? Segala-galanya. Segala-galanya merasa lebih mulia. Mulai batang tubuhnya, mulai dirinya, dan nang lain-lainnya, iblis merasa mulia. Buktinya, Allah tanya iblis, "Kenapa engkau tidak sujud kepada Adam?" Kata iblis, "Ana khairum minhu, ulun Tuhan ai lebih hebat daripada Adam. Maulah ulun hormat, maulah ulun sujud. Khalaqtahu min tin wa khalaqtani min nar. Khalaqtani min nari wa khalaqtahu min tin. Engkau menciptakan ulun ni api, Adam itu tanah." Pikiran iblis, perasaan iblis, api itu lebih hebat daripada tanah. Ayo pang kita pikirakan pang, bujur lah. Ma'rifat iblis nih dulu. Tuh ma'rifat iblis tuh. Keyakinan iblis tuh. Api ini lebih hebat daripada tanah. Sekilas iya. Api lawan tanah kehidupan, unsur kehidupan kita ada api, ada tanah. Mana hebatnya api lawan tanah? Hah? Lamun sekilas harat api kalo leh, tanah ni napa aja? Pada hagan bejajak wara ai kita ni, ada api ni coba pian ni, orang ba-HP karena api itu, kadada api, HP kada kawa. Ni mic nih, kawa besuara karena ada api. Iya kada? Ni karena ada api, jakanya kadada api, kada kawa kita tarang. Jaka kadada api, kada kawa kita ni besuara ni nih. Karena ada energi api, lahirlah ini ada. Han, lamun sekilas bujur ai ya kalo, harat api pada tanah ni. Harat api pada tanah. Nah, ini pian nang kita tuh kadang-kadang tuh nang istilah kita nih jangan merasa hebat diri kita ini karena ini dan itu. Lalu karena melihat ini, karena melihat itu. Nah, salah. Api ini, lihat api. Api itulah, api itu bila kita nyalakan, inya maulah ke bawah, ke atas api itu. Kada mau ke bawah. Lamun tanah pang, kada mau di atas, pasti ke bawah. Itu tuh, itu sifat ngarannya. Lalu sifat api itu adalah sombong karena memang inya bercahaya pang. Karena ini pang, adapun sifat tanah ini, bah, ngarannya tanah dilincai orang terus. Yata'uhal fajir wal bar. Siapa aja menjajak pian nang orang, bah, nang kaya apa aja orang manusia dijajaknya aja tanah nanti. Nang ngaran tanah. Tapi kita mun kadada tanah di mana bajajak? Lalu si iblis ini salah pandangan, salah ma'rifatnya, lahirlah salah ubudiyahnya. Karena melihat ibadah, karena melihat diri dan sebagainya, akhirnya iblis itu sombong. Lalu dalam agama ngarannya kibir. Nah, ya am, rusak tadi ini kul ini rusak. Rusak kul ini, kada mau menyala, kada ada hasil. Lebur semua tital iblis tuh hancur. Nang tadinya ahli ibadah, nang tadinya alim, nang tadinya zahid, nang tadinya maajar dan sebagainya, lebur berataan. Gara-gara napa? Gara-gara sombong. Kul rusak. Nah, jadi hati-hati. Artinya, Ni kol ni kita bujurakan ini. Mun sudah bujur, biar pian ibadah umpama aja tuh kada banyak kada apa-apa, biar 5 watt aja benyala, kada betah kada benyala ibae. Apalagi nang 100 watt, 5 watt aja benyala. Tapi kol ini dulu nah kita bujurakan, ubudiyah nih. Nah, ulama sadar nih. Iya, nang Imam Hanafi ini mengaji ke Imam Ja'far Shadiq ini membujurakan ini nah. Iya, nang Imam Malik nih mengaji ubudiyah ini nah, handak membujurakan ini nah. Imam Ja'far As-Shadiq, lalu pian. Jadi ujar Imam Hanafi, jaka aku nih kada ngaji tuh 2 tahun lawan Imam Ja'far Shadiq, kada selamat hidupku. Abang aur ria, aur ujub, aur sum'ah, macam-macam aja sudah. Rusak, rusak. Aur hubbud dunia aja. Lalu pian ada murid Imam Malik. Murid Imam Malik. Ulun kada ingat ngarannya. Bailang ke Imam Ja'far Shadiq. Imam Ja'far Shadiq ini di rumah aja sidin jua. Bawirid, baapalah. Membuka majelis gin kada jua sidin. Karena sudah kondisi tuha. Jadi bailang ke rumah Imam Ja'far Shadiq. Oleh ya petugas lah di rumah kan ada. Wah, boleh jadi khadim lah. Orang nang berkhadam. Kada diizinakan sidin, boleh. Pada orang alim nih, murid Imam Malik nih. Handak ngaji ubudiyah, ngaji urusan hati nih. Boleh. Beberapa hari kemudian pian datang pulang. Datang pulang. Handak ngaji dia. Intinya, oleh Imam Ja'far Shadiq kada diterima. Dua kali sudah bailang kada diterima. Ya Allah, rasa kecil hati ini nih oleh murid tadi. Aku mun tiga nih sidin ditulak karena kaya apa aku ini. Nah, lalu sidin berziarah. Karena di Madinah, Imam Ja'far Shadiq di Madinah. Dan sekarang meninggal di Madinah, kubur beliau pun ada di Baqi. Cuman sayangnya, Bib ai, sayangnya zaman dulu sebelum dinasti Wahabi, dinasti Wahabi atau dinasti Saudi, itu di Madinah tuh kubah ganal-ganal, Bib ai. Oh, ini kubahnya paman Nabi, ini kubahnya apa bahasanya, bahkan kuitan Sayyidina Ali, Fatimah binti Asad. Ada kubahnya, Imam Malik ada kubahnya, ini ada kubahnya. Nah, termasuk Imam Ja'far Shadiq tuh ada kubahnya. Tapi begitu Saudi, begitu Wahabi berkuasa dengan alasan pembersihan akidah, jangan sampai syirik, jangan sampai menyembah kuburan. Iya, nang dibuldisir rata tuh. Iya, nang tertinggal wayahini tuh rata tuh. Iya, kita kada tahu lagi mana kubur zaujatin Nabi, kubur bini-bini Nabi itu di situ berataan loh. Kecuali Sayyidatuna Khadijah Al-Kubra di Ma'la, nang lainnya di Baqi berataan tuh kuburnya. Lalu kita mun kada betakun, kada tahu. Amun dipadahakan orang jua. Imam Malik, Samman Al-Madani, oh, tuh di Madinah, tuh di Baqi, tuh kada sekian ribu sahabat Nabi, Ali Zainal Abidin. Itu kalau kada salah di sana jua. Dan sebagainya. Lalu mabulik di Madinah pang kalau kisahnya tuh, baziarah murid Imam Malik nih, baziarah ke makam Rasulullah. Ada nang cara wahini jua pulang, bahari nyaman ja ke kubur Nabi itu. Kada ada nang bepagar-pagar. Bepagar-pagar itu mulai zaman Umar bin Abdul Aziz. Karena memagar itu tuh pemugaran Masjid Nabi sampai ya nang diteralis lah bahasa kita, diulah itu mulai zaman Umar bin Abdul Aziz menjadi gubernur Madinah. Iya nang anu tuh, amun nang zaman-zaman nang Imam Malik tuh gampang aja itu tuh, langsung aja ke muka kuburan belapor lawan Rasulullah. Ya Rasulullah, ulun ini handak berziarah ke cucu pian Ja'far As-Shadiq, tapi sudah sekian kali ulun kada diterima. Ulun handak ngaji. Ya Rasulullah, kalau ulun diterima sebagai umat pian, bantui ulun agar cucu pian tuh terbuka hati menerima ulun. Bulik, Bib ai, habis ziarah ni bailang ai langsung lawan Imam Ja'far Shadiq, langsung diterima. Rupanya Imam Ja'far Shadiq ni kontak juga sudah, kontak, ya Allah. Diterimalah oleh Imam Ja'far Shadiq, masuk ke kamar sidin. Masuk. Ikam kalau handak ngaji ini nih, oh ngaji ini berat. Nah iya, ngajinya urusan hati, urusan ubudiyah. Nah, lalu puasa ini ibadah, melahirakan takwa. Takwa itu adalah sifat membentuk ubudiyah lawan hati. Lalu salah satu artinya, puasa ini mendidik kita, membersih hati kita, nang kaya apa kita ni jangan sombong lagi. Buktinya orang jenderal kaya bae lamah kayaknya mun kada makan ni. Bah, kada apa-apa aku jar, kuat aja jar. Amun sudah jam 3, jam 4 tuh lamah ai jua. Biar nang jenderal kah, lamah jua. Nang biar sultan, nang sugih, nang kaya apa kah, minum vitamin nang apa kah, sampai jam 4 ini tuh lamah jua. Artinya apa? Jabatan, kekuasaan, kekayaan kada usah gin disombongakan. Kaya itu tuh artinya tuh kada usah gin disombongakan karena dirimu ini kada apa-apa jua, lemah jua. Nah, itu kaina makanya puasa itu mendidik supaya kehambaan kita, hati ini, kita ini menjadi seorang hamba yang ubudiyahnya bagus. Nah, oleh karena demikian, mari kita puasa dengan sambil memahami, sambil menghayati, sambil merasakan. Sebenarnya ini didikan Allah lawan kita untuk membentuk hati kita agar menjadi bersih, agar menjadi lebih baik, pada akhirnya benar menjadi baik, lahirlah sifat takwa. Ubudiyah kolnya nih pas, tinggal menyalai aja kena, tinggal melampaui aja. Hadirin rahimakumullah. Nah, itulah bagian daripada kajian kita terkait ayat ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Itu dulu yang dapat ulun sampaikan. Mudah-mudahan bermanfaat bagi ulun dan sampiyan berataan, dan mudah-mudahan dan berkat kita berkumpul ini Allah Subhanahu wa Ta'ala ngampuni dosa-dosa kita, baik dosa zahir ataupun dosa batin. Dan mudah-mudahan dengan berkat kita berkumpul ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala mengumpulkan kita di dalam surga, dan berkat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa qarabatihi wa zurriyatihi wa bisirril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. الحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد. اللهم صل.